Ini cantik warnanya. Besok mau pergi sekolah. Aduh, kenapa na bersamaan jalan? Cepat, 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 cepat. Wih, mati. Ada barusan ku ngantuk. Saya bodoh. Saya cuma suruh barang. Duduk mako di situ, agak duduk. Ah, Remaja Jaya. Kalau Megamas, Megamas semua. Garuda.